הייליגע משנה, ס'האלט מען דא דף ס"ג עמוד א', זונטאג צופרי, א נייע וואך, מיט א freshness, ברוך השם מ'איז זיך מתקדם. איז אונז האבן געזען די קרבנות ווי מ'שעכט אלע ערליי קרבנות, און אונז האבן געזען גאנץ פרק איזהו מקומן, די קדשי קדשים קדשים קלים, אין די פרק האט מען געזען אז מ'קען שעכטן על ראש המזבח אויכעט. מנחות וואס זענען קדשי קדשים, היו נקמצות בכל מקום בעזרה, so אפילו עס איז קדשי קדשים, און א זבח וואס איז קדשי קדשים שחיטתן בעזרה, די equivalent פון די process פון שחיטה אין א מנחה, וויאזוי שעכט מען א מנחה? וויאזוי שעכט מען א מנחה? מיט קמיצה. די שחיטה איז אזוי ווי די די קמיצה איז אזוי ווי די שחיטה, די הגשה איז אזוי ווי די זריקה, די ס'איז דא הולכה, ס'איז דא די הקטרה פון די פון די ווי הייסט עס? יא? ניין. די הגשה איז נישט אזוי ווי די זריקה. די הקטרה מיין איך איז אזוי ווי די זריקה. די הקטרה איז א קמיצה אזוי ווי די זריקה. מיין איך. יא. מיין איך. יא, ס'איז די זעלבע זאך, אנהייב מנחות איז compare ט מען עס. על כל פנים, איז מנחות היו נקמצות בכל מקום בעזרה. אבער אפילו ביי קדשי קדשים די שחיטה דארף זיין בצפון, אבער די קמיצה איז נישט מעכב צו זיין בצפון. ונאכלות און די שיורי המנחה איז נאכלות לפנים מן הכלאים לזכר כינים וכמאכל להם עד חצות. אמר רבי אלעזר מנחה שנקמצה בהיכל כשרה. אינטערעסאנטע הלכה. אז א מנחה, ווי מאכט מען די קמיצה פון א מנחה? בכל מקום בעזרה. וואס אויב דער כהן האט אפגעמאכט צו מאכן די קמיצה פון די מנחה אין דעם היכל? וואס יעמאלט איז כשר? זאגט רבי ירמי' אז יא. שכן מצינו בסילוק בזיכין, ווייל ס'איז דא א ענליכע ענין ביי די סילוק בזיכין. וואס איז דאס בזיכין און וואס איז דאס סילוק בזיכין? אויף די שולחן איז געווען 12 ברויט. זיי האבן געהייסן די לחם הפנים. אויף די שולחן לעבן דעם 12 ברויט איז געווען צוויי לעפעלעך מיט לבונה. יעצט די צוויי לעפעלעך לבונה האט מען מקטיר געווען אויף די מזבח אויף שבת, און נאכדעם האט מען געגעסן די לחם הפנים. יא, so ווי מען געמאכט לחם הפנים איז שבת צופרי האט מען געלייגט פרישע לחם הפנים, מען האט געלייגט פרישע שני בזיכי לבונה, מען האט גענומען די אלטע בזיכי לבונה, מען האט עס מקטיר געווען אויף די מזבח, און נאכדעם האט מען געגעסן די לחם הפנים פון לעצטע וואך. יעצט, מיט דעם אז די שני בזיכי לבונה, די שני בזיכי לבונה איז בעצם זענען מתיר די לחם הפנים אז מען זאל עס קענען עסן. יעצט, די סילוק הבזיכין פון די שולחן איז כעין די קמיצה פון די פון א מנחה. יא, ווייל אזוי ווי די קמיצה איז מתיר די מנחה, ער איז די שחיטה פון די מנחה, אזוי אויכעט איז די סילוק בזיכין וואס דאס איז כעין קמיצה איז מתיר די לחם הפנים. איז אויב אזוי, אויב דאס קען זיין געטון אין די היכל, איז אויב קען די קמיצה אויך זיין בהיכל. מתיב רבי ירמיה וקמץ שם, שטייט וקמץ שם ווען די כהן מאכט קמיצה דארט ווי די בעלים ברענגט אים די מנחה, איז וואס הייסט משם? ממקום שרגלי הזר עומדות, דארט ווי א זר קען גיין, דארט מאכט מען קמיצה. דאס איז בכל מקום עזרה, בכל מקום עזרה קען א זר גיין, איז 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 שחיטה איז קמיצה כשרה בכל העזרה. רבי בתירא אומר מנין שמקמץ בשמאל שיחזיר קמיצה בימין, קמיצה דארף דאך זיין בימין. וויאזוי ווייסט אויב א כהן מאכט קמיצה בשמאל אז ס'פסל'ט נישט די קמיצה, ער קען עס צוריק לייגן און מאכן נאכאמאל קמיצה בימין, ווייל שטייט תלמוד לומר משם ממקום שקמץ כבר, ממקום שקמץ כבר, אפילו אין א פלאץ ווי ער האט שוין געמאכט קמיצה, על כל פנים פון די תנא קמא. וואס זאגט אז משם מיינט ממקום שרגלי הזר עומדות, יעצט אין היכל טאר טאר א זר נישט גיין, איז אויב אזוי איז איז דו זאגסט מיך אז קמיצה איז כשרה בהיכל, אזוי זאגט ווער? אזוי זאגט ר' אלעזר, פרעגט רבי ירמי' ס'שטייט ממקום שרגלי הזר עומדות און דאס איז דווקא בעזרה נישט בהיכל, זאגט די גמרא איכא דאמרי הוא מוסיף לה והוא מפרק לה. יש אומרים אז די תירוץ מ'גייט יעצט ברענגען האט רבי ירמי' אליין געזאגט, איכא דאמרי אמר ליה רבי יעקב לרבי ירמי' בר תחליפא אסברא לך, אז רבי יעקב האט עס מסביר געווען פאר רבי ירמי' בר תחליפא, אז איך וועל דיר מסביר זיין אזוי. וואס? לא נצרכה אלא להכשיר כל העזרה כולה. לעולם אזוי. לעולם קמיצה איז כשר איבעראל. ס'איז כשר אין די עזרה, ס'איז כשר אין די היכל, ס'איז כשר איבעראל. נאר פארוואס האבן מיר א פסוק וואס זאגט אז ס'איז כשר במקום שרגלי הזר עומדות? ווייל ס'וואלט געווען א הוה אמינא, סלקא דעתך אמינא הואיל ועולה קדשי קדשים ומנחה קדשי קדשים, מה עולה טעונה צפון, אף מנחה טעונה צפון. וועגן דעם דארף איך א פסוק. פשט איז אזוי, במקום שרגלי זר עומדות איז מיך נישט מגביל אז איך קען מאכן קמיצה נאר ווי מקום שרגלי זר עומדות, פונקט פארקערט, ער זאגט אז איך מעג מאכן אפילו במקום שרגלי זר עומדות, נישט נאר אין איין פלאץ אין צפון, נאר אויך איבעראל ווי רגלי זר עומדות. די היכל, די היכל, אונז זעמיר נישט דן די היכל, ס'איז פשוט אז מ'קען מאכן די היכל. וועגן דעם דארף איך א פסוק, פשט, יא? נישט פשט אז די פסוק זאגט אז דו קענסט מאכן קמיצה נאר אין א פלאץ ווי א זר מעג גיין. ניין, איך דארף האבן א פסוק מיך צו זאגן אז איך קען מאכן קמיצה אפילו אין אנדערע פלעצער ווי א זר מעג גיין און נישט נאר בצפון. זאגט די גמרא פארוואס? ווייל איך וואלט געלערנט פון עולה. זאגט די גמרא צוריק ס'איז נישט אמת, איך וואלט קיינמאל נישט געלערנט פון עולה. מעלה עולה איז נישט קיין כליל. א כליל, א עולה די גאנצע זאך גייט אויף די מזבח מה שאין כן א מנחה. זאגט די גמרא okay, so איך וואלט ארויסגעלערנט פון א חטאת. זאגט די גמרא איך וואלט נישט געזאגט פון א חטאת א מנחה, פארוואס איז מעלה חטאת נישט קיין מכפרת? א חייבי כריתות. זאגט די גמרא, okay fine, מאשם. איך וואלט ארויסגעלערנט א מנחה פון א אשם, ווייל א אשם איז קדשי קדשים, א מנחה איז קדשי קדשים, אזוי ווי א אשם דארף זיין בצפון איז אויך די מנחה בצפון. זאגט די גמרא, איך וואלט נישט, ווייל מה לאשם נישט קיין מיני דמים. ווייל א אשם איז בלוט, א בלוט קרבן, א בלוט קרבן דארף מען שעכטן בצפון, אבער א מנחה דארף מען נישט שעכטן בצפון. זאגט די גמרא, okay, איך מאך א צד השווה פון א חטאת, א אשם און א עולה. זאגט די גמרא, מכולהו. זאגט די גמרא, עס וועט גארנישט העלפן, מה לכולהו נישט קיין מיני דמים. איז אויב אזוי זענען מיר צוריק צו ground zero. איז אויב אזוי פארוואס דארף איך האבן א פסוק מיך צו זאגן אז במקום שרגלי זר עומדות? קענסט נישט זאגן אז ס'וואלט געווען א הוה אמינא מ'קען מאכן נאר אין צפון, ווייל כ'וואלט קיינמאל נישט געהאט אזא הוה אמינא. מהיכי תיתי מ'זאל קענען נאר מאכן קמיצה בצפון? ס'איז נישט דומה נישט צו א חטאת נישט צו א עולה נישט צו א אשם נישט אלע דריי צוזאמען. איז אויב אזוי וואלט נישט געווען קיין הוה אמינא כ'קען מאכן קמיצה נאר בצפון. קומט אויס די פסוק זאגט דווקא אז ס'דארף יא זיין במקום שרגלי זר עומדות. איז אויב אזוי איז דאך שווער. זאגט די גמרא ניין, איצטריך פאר אנדערע סיבות, סלקא דעתך אמינא הואיל וכתיב והגישה אל המזבח והרים ממנו בקומצו, אז מען מאכט הגשה, דאס מיינט מען נעמט די כלי מיט די מנחה מען מאכט הגשה, מען לייגט עס לעבן איינע פון די corners פון די מזבח, יא, כעין זריקה, און נאכדעם, נאכדעם מאכט מען קמיצה. איז מה הגשה בקרן מערבית דרומית, אזוי ווי הגשה איז דווקא בקרן מערבית דרומית, איז וואלט געווען א הוה אמינא צו זאגן אז אף קמיצה בקרן מערבית דרומית, קא משמע לן במקום שרגלי זר עומדות, און ממילא אזוי לעולם איז קמיצה כשר בכל מקום עזרה, און נישט נאר בכל מקום עזרה נאר אפילו אין די היכל אויך איז עס כשר, איי במקום שרגלי זר עומדות, מקום שרגלי זר עומדות מיינט אז זאלסט נישט מיינען מען קען נאר מאכן בקרן מערבית דרומית, אבער עס איז נישט ממעט די היכל, עס האט גארנישט מיט די היכל. אמר רבי יוחנן, שלמים ששחטן בהיכל איז אויך כשרים, נישט נאר א מנחה וואס מ'האט געמאכט קמיצה אין די היכל איז כשר, א שלמים וואס מ'האט געשחטן אין די היכל, בעצם האט נישט קיין שום ביזנעס צו שעכטן א שלמים אין די היכל. יעצט by the way, א חטאת א עולה און א אשם וואס מ'שעכט אין די היכל איז כשר אדער נישט? איך פרעג דיך. איז לכאורה נישט, נישט לכאורה נישט, זיכער נישט, פארוואס ווייל ס'איז נישט צפון, מ'דארף שעכטן קדשי קדשים אין צפון פון די מזבח, אבער א שלמים וואס מ'קען שעכטן בכל מקום עזרה, כשם בכל מקום עזרה קען מען שעכטן אפילו בצפון אפילו בהיכל אויכעט, אזוי זאגט רבי יוחנן, שנאמר ושחטו פתח אוהל מועד, אז מ'זאל שעכטן פתח אוהל מועד, ולא יהא טפל חמור מן העיקר, און די טפל, וואס הייסט די טפל? די עזרה זאל נישט זיין מער חמור ווי די עיקר. יא, ווייל פשט איז אזוי, ס'שטייט אז מ'זאל שעכטן די קרבן פתח אוהל מועד, יעצט איז משמע אז די סיבה פארוואס די קרבן איז כשר איז ווייל מ'האט עס געשאכטן פתח אוהל מועד, די קדושה ווי מ'האט געשאכטן די שלמים איז נובע פון דעם אז מ'שעכט עס לעבן דעם אוהל מועד, איז אויב לעבן די אוהל מועד שאפט א קדושה איז קל וחומר איז באוהל מועד עצמו איז זיכער גוט. מיתיבי רבי יוחנן בן בתירא אומר, מנין שמקיפין עובדי כוכבים את כל העזרה. אויב די גוים, די Romans, לאמיר זאגן ווען די ברייתא איז געזאגט געווארן, האבן נעמען ארום די עזרה, און זיי ווארפן, און זיי ווארפן דארט שטיינער, קענסט דיך פארשטעלן וואס זיי טוען דארט, זיי ווארפן כל מיני projectiles, כל מיני זאכן פאלט דארט אראפ אין די עזרה, איז מען קען נישט עסן דארט קיין קרבנות, וואס זאל מען טון? איז מנין שכהנים נכנסים לשם, אין די היכל, ואוכלין שם קדשי קדשים, תלמוד לומר בקודש הקדשים תאכלנה. עס איז דא א פסוק ובקודש הקדשים תאכלנה, אז אין די קדשי קדשים, כאילו אין די היכל, וואס דאס הייסט נישט סתם קודש, די עזרה הייסט קודש, די היכל הייסט קודש קדשים, איז אפילו אין די היכל קען מען עסן קדשי קדשים די קרבנות, ווייל קדשי קדשים קען מען עסן אין די עזרה, איז אז די היכל, דארף איך האבן א פסוק זאל מיך זאגן אז איך קען עסן אין די היכל אויך. זאג מיר איך פארשטיי נישט וואס מען דארף א פסוק, פארוואס דארף מען אז דארפסטו האבן א פסוק בקודש קדשים תאכלנה? דו האסט דאך יעצט געזאגט נימא, בחצר אוהל מועד יאכלוה, שטייט אין פסוק מען זאל עס עסן בחצר אוהל מועד, ולא יהא טפל חמור מן העיקר. לויט דיין לאגיק, אז ווען שטייט פתח אוהל מועד מיינט שוין נישט נאר אין די עזרה נאר קל וחומר אפילו אין די היכל אויכעט, ולא יהא טפל חמור מן העיקר, און סאו וויאזוי דארף איך נישט קיין פסוק בקודש קדשים יאכלנה, איך וואלט anyway געוואוסט, ווייל אויב די פסוק זאגט אז איך מעג עס עסן בחצר אוהל מועד, מעג איך עס זיכער עסן אין די אוהל מועד. איז אויב אזוי וואס דארף איך האבן א פסוק? על כרחך די סברא נישט אמת. וואס אסור נישט אז מ'זאל נישט מעגן שעכטן קיין שלמים אין די היכל. גמרא חשט, וואס איז א שייכות? התם עבודה דאדם עובד במקום רבו. עבודה דאדם עובד במקום רבו, אמרינן לא יהא טפל חמור מן העיקר, אן עבודה, שעכטן א שלמים, וואס דאס איז אן עבודה? א עבודה קען מען טוהן אפילו במקום רבו, ווייל סוף כל סוף ס'איז דאך עבודת השם, און דו קומסט דאך דא טוהן אן עבודה פארן אייבערשטן, נו, קענסט עס טוהן אפילו אין די היכל אפילו במקום רבו. אבער אכילה, וואס דאס איז דאין אדם אוכל במקום רבו, וואלסטו געוואלט מיינען לא יהא טפל חמור מן העיקר, איז לא יהא טפל חמור מן העיקר. ווען זאגט מען לא יהא טפל חמור מן העיקר? אז ווען דו מאכסט אן עבודה, שחיטה, און עבודה איז כשר בחצר לפני אוהל מועד, איז דעמאלטס זאג איך אויב דו טוסט דיך דא אן עבודת השם, און נו, אזא זאך, די פסוק זאגט מען זאל עס מאכן לפני אוהל מועד, איז באוהל מועד עצמו איז זיכער כשר. ווייל ס'איז עבודה. אבער אכילה סוף כל סוף די מענטש עסט, די כהן עסט, איז דאס דארט קענסטו מיר נישט זאגן לא יהא טפל חמור מן העיקר, ווייל ס'קען זיין ניין, עס אינדערויסן און טו עבודה אינעווענדיג, מיט דעם זאגט נישט לא יהא טפל חמור מן העיקר, אפילו by the way וואס אכילה איז קדשים איז אן עבודה, און מ'מאכט א ברכה אויף דעם, אבער סוף כל סוף, מ'רעדט, ס'איז נישט די זעלבע זאך ווי שחיטה, שחיטה איז א מענטש שעכט א קרבן, דאס איז ממש אן עבודה, א כ, דאס איז נישט דא, ס'פאסט נישט צו עסן אין די אוהל מועד, וואלט געווען א הוה אמינא אז מ'זאל נישט מעגן, קא משמע לן אז מ'מעג טאקע יא, אבער איך דארף א פסוק פאר דעם. זאגט די הייליגע משנה, חטאת העוף היתה נעשית על קרן דרומית מערבית, מיש צוריק דף נו ווי? אויף נ ג עמוד ב' איז דא א picture, איז אזוי, זעסט דעם picture, יעצט לאמיר זען די משנה, חטאת העוף היתה נעשית על קרן דרומית מערבית, so דרומית מערבית איז די די left top פון די picture איז דארט האט מען געמאכט האט מען געמאכט די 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 חטאת העוף. זייער גוט. איז לאמיר זעהן. חטאת העוף היתה נעשית על קרן דרומית מערבית. ובכל מקום בעצם היתה כשרה. אלא זאת מקומה. בעצם איבעראל האט מען עס געמעגט מאכן נאר דאס איז זיין פלאץ. דא זאל מען עס מאכן. okay. ושלושה דברים היתה אותה קרן משמשת מלמטה ושלושה דברים מלמעלה. יענע קרן מערבית דרומית האט געהאט האט געהאט דריי זאכן וואס מען האט געטון למטה פון די חוט הסיקרא, און דריי זאכן וואס מען האט געטון למעלה מחוט הסיקרא אין יענע corner. ס'איז א special corner, דרומית מערבית. פארוואס א special corner? ס'איז די special corner פאר אפאר סיבות, איינע פון זיי ווייל ס'איז די corner ווי מען bump ט אריין ערשט ווען מען קומט ארויס פון די היכל. און מ'וועט זען, מ'וועט זען דארט, לאמיר זען. איז שלושה דברים המקטירין למעלה און שלושה דברים למטה. מלמטה חטאת העוף. ניין. יא. יא, חטאת העוף איז למטה, יא. חטאת העוף. מ'האט געמאכט די מליקה און געשפריצט, אויסגעקוועטשט למטה, אויף יענע corner. הגשות, יעדע מנחה, מ'האט דאך געשמועסט א מינוט צוריק אז מ'מאכט הגשה. איז דאס האט מען געמאכט אין יענע corner. ושיירי הדם, און מ'האט אויסגעגאסן די שיירי דם היה שופך על יסוד דרומי, יעצט איז יענער דרומי. און על יסוד מערבי, איז יענער מערבי. ס'איז קרן מערבית דרומית. דארט האט מען געגאסן די שיירי הדם פון די קרבנות. ומלמעלה, דאס איז געווען למטה. ס'איז למטה דריי זאכן, למעלה דריי זאכן, נסך היין, והמים, ועולת העוף כשהיא רבה במזרח. יעצט עולת העוף בעצם באלאנגט נישט אין יענע corner. עולת העוף באלאנגט אין מזרחית דרומית, נישט אין מערבית דרומית. נאר אויב ס'איז געווען צופיל כהנים דארט אויף די סובב, די סובב איז רק לאמה ברייט, איז מ'קען נישט דארט fit ן מער פון איין כהן דא איין כהן דא, דריי פיר כהנים לעבן די corner, איז אויב ס'איז געווען דארט פיל, איז האט מען עס געמאכט בקרן מערבית דרומית. יא לאפיקי, אנהייב משנה איז געשטאנען אלא זה זה מקומו, דאס איז נישט מקומו, יא דאס איז די צווייטע פארט, דאס איז נישט מקומו, נאר מ'מאכט עס, עס איז נישטא קיין פלאץ אין אנדערע פלאץ, כל העולה למזבח, עולין דרך ימין, ומקיפין ויורדין דרך שמאל. so, די rule איז אזוי, ווען מ'גייט ארויף אויף די מזבח שכוח יואלי, ווען מ'גייט ארויף אויף די מזבח, איז א כהן גייט טוט אן עבודה on top פון די מזבח, ער גייט מקטיר זיין א קרבן, ער גייט ברענגן שני גזרי עצים, ער גייט whatever ער גייט טון יא, so ער גייט ער גייט אויף די מזבח, ער גייט ארויף אויף די מזבח, איז ער גייט נישט צוריק די פלאץ ווי ער איז געקומען, מען גייט דרך ימין, גייט ארויף אויף די כבש, מען גייט ארום, און ער גייט אזוי דרך ימין און ער קומט אראפ פון די אנדערע זייט, מען גייט נישט אהין און צוריק. חוץ מן העולה לג' אלו שהיו עולים ויורדים על העקב, חוץ די דריי זאכן איז איז דארט איז מען צוריק מען צוריק אראפגעגאנגען. די זעלבע וועג ווי מ'איז אראפגעקומען, קען מען נישט ארומגיין די גאנצע מזבח, מ'איז גלייך צוריק אראפגעקומען. okay, זאגט די גמרא מנא הני מילי, מנא הני מילי אז חטאת העוף, אז כשר בכל מקום בעזרה מסתם, לאמיר זען, איך ווייס נישט. מנא הני מילי. אמר רבי יהושע אמר קרא, לא ישים עליה שמן, ולא יתן עליה לבונה, כי חטאת היא, מען רעדט פון א מנחה, די תורה רופט מנחה א חטאת, נו, לכאורה וואלט געדארפט אויסקומען פון דעם אז מה חטאת טעונה צפון, אף מנחה טעונה צפון. איין מינוט גיב מיך א זען. איין מינוט, איין מינוט, אה, רשי זאגט אז דאס איז א פראבלעם. רשי זאגט אז דאס שטימט נישט. פארוואס שטימט עס נישט? ווייל אונז האבן געזען אז אונז האבן געזען, ערשט אז ס'איז נישט אמת, א מנחה איז טאקע נישט טעונה צפון. לאמיר זען, גיב מיך א מינוט. מנא הני מילי אז א חטאת העוף איז אין יענע corner, מערבית דרומית. okay. so, איך זע אזוי, so מ'גייט skip ן, רשי וויל מ'זאל דאס skip ן. רשי לייגט צו אליין מדעתו א אנדערע גירסא, ער זאגט, מה חטאת פסולה שלא לשמה, אף מנחה פסולה שלא לשמה. okay, פיין, דאס איז רשי'ס גירסא. ניין, ווייל אונז זעמיר מדמה דא א חטאת צו א מנחה. ווייל די תורה איז מקיש חטאת למנחה, יא די תורה זאגט כי חטאת היא, אויף א מנחה. זעסטו אז א מנחה איז א חטאת און א חטאת איז א מנחה. נו, איז וואס זעסטו דא? זעסטו דא אזוי, מה חטאת האט מען געזען איז, לאמיר לערנען רשי'ס גירסא, פסולה שלא לשמה, אף מנחה פסולה שלא לשמה. און מה מנחה בקרן מערבית דרומית, הגשה איז אין יענע corner, אזוי ווי מ'האט געזען אז א מינוט צוריק אז הגשה, דריי זאכן איז געווען דארט אין יענע corner, איינע פון זיי איז הגשות, איז מה חטאת? I'm sorry, מה מנחה בקרן מערבית דרומית, אף חטאת, א חטאת העוף איז אויך בקרן מערבית דרומית. זאג איך מיר מנחה גופא מנלן, פיין, לערנסט ארויס פון מנחה, אבער מנחה גופא מנלן, דתניא לפני השם, שטייט לפני השם, וואס שטייט לפני השם? זאת תורת המנחה, לפני השם על פני המזבח. יעצט לפני השם און על פני המזבח מיינט לכאורה צוויי אנדערע זאכן. לפני השם מיינט וואס? וואס מיינט לפני השם? מערב. מערב. יא, ווייל מערב איז דאך די לעבן די לעבן די ווי מען קומט ארויס פון די היכל. דאס איז לפני השם. פני המזבח, ווי איז די פני המזבח? איך גיב דיך צו קוקן אויף די מזבח פון די זייט, דו identify וועלכע זייט איז די פני המזבח. וועלכע זייט? לכאורה דרום, פארוואס דרום? ווייל דארט איז די כבש, דארט גייט מען ארויף, איז אויב אזוי די פני המזבח איז דרום, די לפני השם איז מערב, איז make up your mind, ווי ווילסטו איך זאל מאכן די process אין די מנחה, דו ווילסט איך זאל עס process ן אין די מנחה אדער אין דרום? זאגט די גמרא איז א סתירה, וואס טוט מען אויב איז דא א סתירה? דתניא, לפני השם יוכיח במערב תלמוד לומר לפני המזבח, אי על פני המזבח יוכיח בדרום, תלמוד לומר לפני השם, הא כיצד? מגיש בקרן מערבית דרומית, כנגד חודה של קרן ודיו. אה, איז אויף די corner technically ביסטו יוצא ביידע שיטות, ווייל דאס איז דרומית מערבית, ס'איז על פני המזבח לפני השם. רבי אלעזר אומר, יכול להגישנה למערבה של קרן או לדרומה של קרן. אה, כ'וואלט געהאט א ברוך אתה אדוני אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. דו וואלסט געקענט מיינען אז דו קענסט מאכן וועלכע זייט פון די קרן דו ווילסט, אדער די זייט אדער יענע זייט. פשט איז אזוי, דו האסט דאך דא א קרן, קענסט לייגן אדער חודה של קרן, אדער קענסטו עס לייגן אויף די זייט פון די קרן, אדער אויף די זייט פון די קרן, און ביידע technically איז קרן דרומית מערבית. זאגט רבי אלעזר, אזוי וואלסטו געמיינט. ניין ניין ניין. ס'איז מער דרום ווי מערב. ס'איז, so די מחלוקת דא איז אזוי. די תנא קמא האט געזאגט, איך ווייס נישט ווער איז א תנא קמא, מ'האט געזען א נאמען דא. יא, די תנא קמא האט געזאגט אז עס דארף זיין אויפן שפיץ. אזוי איז עס, לפני השם על פני המזבח. רבי אלעזר זאגט ס'איז נישט אמת. ס'איז מער דרום ווי מערב. פארוואס איז מער דרום ווי מערב? זאגט ער א יסוד. אויב דו האסט א פסוק, האסט צוויי פסוקים, און א קען נישט ארבעטן מיט, אויב דו גייסט לערנען אין איין משמעות, איז עס שולל די צווייטע משמעות. אבער אויב דו לערנסט די צווייטע משמעות, קענסטו בעצם אריין קוועטשן די ערשטע אויכעט, איז דעמאלטס דארפסטו גיין מיט די צווייטע. so לאמיר זען וואס ער זאגט. יכול להגישנה למערבה של קרן, או לדרומה של קרן, אמרת אזוי, כל מקום שאתה מוצא שני מקראות, אויב דו טרעפסט צוויי פסוקים אחד מקיים עצמו ומקיים חברו, איינער קען ארבעטן מיט ביידע, ואחד מקיים עצמו ומבטל חברו, און איינער קען נאר ארבעטן מיט זיך אליינס און ער קען נישט ארבעטן מיט דעם אנדערן. איז מניחים זה שמקיים עצמו מבטל לחבירו ותופסים את שמקיים עצמו מקיים חברו. okay, simple rule. איז יעצט הנוגע לענינינו, אונז האבן דא על פני המזבח און לפני השם. יעצט, איך פרעג דיך אזוי, לפני השם, לפני השם מיינט וואס? מערב. יעצט, ס'איז דא any וועג ווי מערב זייט פון די מזבח קען הייסן על פני המזבח? ניין. מערב איז נישט פני המזבח. קוק אויף די מזבח, מערב איז נישט פני המזבח. פני המזבח איז דרום. יעצט אזוי, פרעג איך אייך, so פני המזבח איז דרום. יעצט, דרום קען זיין, ס'קען הייסן לפני השם? ווען איך זאג דיך ס'איז עפעס צו מאכן לפני השם, איז עס acceptable צו זאגן בדרום? איז לפני השם, לכתחילה וואלט געמיינט מערב. אבער ס'מיינט נישט נאר ווען מערב. any זאך וואס איז אין די בית המקדש, אין front, אין די עזרה איז technically לפני השם. יעצט דאס איז אפשר מער לפני השם ווי יענץ, אבער דאס קען הייסן לפני השם. פני מזבח, מערב איז נישט פני מזבח, פני מזבח איז א צורה, ס'איז דא א מזבח, און די מזבח האט נאר איין face, ס'האט נאר איין איין חזית, יא? יעצט, מערב איז אויף די מזבח, אבער ס'איז נישט די חזית פון די מזבח, פני השם איז, און פני מזבח איז נאר דרום. אבער לפני השם, איך פרעג דיך, לפני השם, איז די מעשה מיט קלויזענבורג רב סאטמאר רב, יא סאטמאר רב קומען באזוכן קלויזענבורג רב, נאך ער איז געקומען פון ארץ ישראל, האט אים עפעס קלויזענבורג רב געזאגט עפעס וועגן אז ער איז געגאנגען צו קבר דוד, סאטמאר רב געזאגט אז עס איז נישט קיין קבר דוד, קיינער ווייסט נישט וואס איז קבר דוד, קלויזענבורג רב געזאגט אזוי, פעטער לעבן, אין וויליאמסבורג ליגט ער זיכער נישט, אין ירושלים ליגט ער זיכער יא, די שאלה איז אפאר מעטער דא אפאר מעטער דארט, לחיים, פארשטייסט דאס איז נישט די פראבלעם, יעצט אזוי, לפני השם, לפני השם, די גאנצע מזבח איז לפני השם. ס'איז נישט אמת, ווייל די גאנצע מזבח איז לפני השם. ושחטו אותו לפני השם, whatever, דו דארפסט טרעפן פסוקים וואס איז לפני השם. יעצט ביסט גערעכט, לכתחילה ווען ס'שטייט נאר לפני השם, וואלט מען זיכער געזאגט אז ס'רעדט אויף מערב. אבער אויב דו קענסט לערנען א מהלך וואס וועט ארבעטן מיט ביידע צוזאמען, make it work. וועגן דעם קומט אויס. כשאתה אומר על פני השם במערב. נו, איז היכן קיימת על פני המזבח? קען נישט זיין מיט דעם על פני המזבח. כשאתה אומר על פני המזבח בדרום, איז קיימת אבער לפני השם בדרום אויכעט. זאגט די גמרא והיכן קיימת? אה, זעסט, די גמרא מסכים צו גערשי. די גמרא זאגט אז ס'איז נישט אמת. ס'הייסט נישט לפני השם. זאגט די גמרא היכן קיימת? so איך האב געהאט א גוטע מהלך, אבער זעט אויס די גמרא האלט נישט פון מיין מהלך, ס'איז נישט אמת, okay. זאגט די גמרא, ווי אזוי? זאגט די גמרא, אמר רב אשי, קסבר האי תנא כוליה מזבח בצפון קאי. איז אלעס וואס איך האב גערעדט לעצטע דריי מינוט געווען שטות. איך האב נאר געמיינט אז די גאנצע מזבח איז לפני השם. okay, איך האב גוט גע try ט. די גמרא זאגט אז ס'איז נישט אמת. די גמרא זאגט אז אויב איך האלט אז די גאנצע מזבח איז געשטאנען בצפון, איז ווען דו קומסט ארויס פון די פון די לפני השם, קומסט ארויס אין מערב, איז ווי walk סטו? walk סטו אריין אין מערב פון די מזבח? אויב דו walk סט גראד, walk סטו אריין אין די דרום וואנט פון די מזבח. יא, ווייל אויב די גאנצע מזבח שטייט אין צפון, איז ווען דו walk סט ארויס, bump סטו אריין אין דרום פון די מזבח. עס קומט אויס דרום פון די מזבח איז לפני השם. gorgeous. איז אויב אזוי האסטו סיי פני מזבח און סיי לפני השם, אויב דו האלסט אז די גאנצע מזבח איז געשטאנען בצפון. איז די גמרא האלט ווי סאטמאר רב בכלל. איז אז anyway, איז על כל פנים, ווי שטיי מיר דא, איז קען מען זיך דא אפשטעלן. אה, ניין, שאד, okay. too bad. איז איז איין רגע, ווי האלט מען דא? אז לפני השם און בדרום, און מען מאכט עס בדרום בדרומית מערבית, ווייל מען לערנט עס ארויס פון אויף דרום, לויט, again, לויט לויט רב אלעזר איז דווקא אויף דרום, ושלום.